Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, je vous invite à découvrir l'univers magique, féerique, très imagé aussi de Joël Pétillou. Un bruit de page tournée coupe le silence en deux. Le vent plie le jardin. Sur quel fil le poser après? Ici règne un calme zébré de moteur. Dans mes oreilles survivent la voix des rivières, les hivers feutrés de neige au-delà des vitres, les flammes au bruit d'amandes. Une voix grave partie à jamais, mais ce n'est pas triste. Elle papillonne sur le mur et, avec douceur, ressemble à son rire, quand toute chose ici, en cet instant, ressemble à la paix. Éclusiers que nous sommes, toujours à régler les niveaux, remplir les parenthèses, faire jouer les rouages, l'amour viendra, pile à l'heure du plus tard. Quelquefois, ligoter la lumière relève de la magie, mais ça marche quand on regarde l'eau. Patience, mon arme sœur, tant d'attente pour un temps si court. Mémoire canif, racle le rauque passé, brouillard d'oiseaux repasse le film. Dit, viens, on se fait une toile émerie. Chagrin, gibier têtu. Impossible d'avoir sa peau, même debout portant. Il ne reste plus qu'à flotter un égoïsme pâle dans une forêt où aucun arbre ne sait son nom. Une vie, c'est deux dates sur une pierre fixée par un nom clou. Magnifiques images. Station d'essence, sommeils amputés, chaque voiture sa silhouette. Le chemin su par cœur, au point qu'on ne le voit pas. On ne roule plus. Voiture, morse, le long ruban, point, trait, point, le lent écoulement. Galop de chien près des ombres, dans les habitacles des sauvages ployés. Journalière soumission, les coffres remplis d'océans, pare-brise criblés de gouttes. Efface, laisse, efface, broyés par l'essuie-glace, qui ne compte jamais les morts. De quel désert sommes-nous les dunes? Ce serait ça les rêves? Quelque chose devenu possible, clair ou non, pour une simple question d'heure, de moment. Un siège surréaliste posé sur la noirceur des choses, entre deux temps d'une musique d'absence. Et cette mémoire contraire que nous avons, notre mémoire de passant. Un paysage peut se boire, un ciel s'avaler, une nuit se mordre, et se trouvera au-delà un matin, un autre, encore un. On n'en finira pas de cette horloge interne qui nous rend comptables étroits, capables d'immensité quand même. Parfois, les étoiles dentelières habitent l'ombre des collines. Les bruits du vivant sabrent l'obscurité comme le silence. Il faudrait être soûl pour supporter certaines beautés des choses à certaines heures. On ne l'est pas encore assez. Jamais. Et un dernier texte. Le chant des multitudes. L'autre rive, brume. Un jour terrible, on crèvera le brouillard. Tout peut attendre. Le pire de l'obscur, la clarté folle, le doux ronron, petit chaos sûr du vivant, depuis la face cachée du vent. Le vaste eau des profondeurs, tout remonte. Ce qu'on a jeté dans le puits, les clés du monde, les failles de roches inconnues, l'ennui des premiers jours, l'aube froissée, tuée de sommeil, la peau, les gens entremêlés. Faut-il rêver en exorcisme ou tendre vers? Il y a comme un fer semblant qui rend l'âme coupante, et la cisèle, le soi même, pâle statue, la beauté des scories, petite chute fondatrice. Où allez-vous après le saut? S'il faut rêver, rêvons. Je me souviens d'un corps, d'une voix, quand tout le reste a passé. Il faisait beau sur nos baisers. Un pont, un fleuve, jamais les deux ensemble. Le regard ne porte pas assez loin. Porte cochère, pluie, regard jeté sur un jardin clos en plein Paris.
Alors fleurit le brin de cour. Tags, visages empierrés, ombres décalées, madone de trottoir, ponctuation des rues clouées sur les portails. Il y a une étrangeté dans le bruit d'un percolateur. On l'entend dans le mot même. Percuter, calculateur, dont le café brûle un peu. Vivre, c'est voir ça aussi. Respirer la ville, le baiser sur les lèvres en attendant un bus. L'amour viendra après, plus tard, toujours. C'est la nuit qu'on l'entend le plus, le chant pluriel, polyphonie bavarde, silence d'antiphonaire. Veillent les chats et les lumières, plantés au milieu du sommeil. On joue aux morts. Les étoiles et nous, tous pareils. Le soleil dort. Ce serait ça les rêves? Eh bien, je vous invite à rêver tout au long du jour, en compagnie de Joël Pétillot. Et je vous souhaite une très belle journée en poésie, et à très bientôt.